Selâm aleyküm, aqşamlar hayırlı olsun, qıymetli ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Belli olğanı kibi, bugün fevralniñ 23-ü ve bu, qırımtatar halqımız içün matem künüdir. 98 yıl evelsi Aqyar apishanesinde matroslar bizim qırımtatar liderimiz, Qırım Cumhuriyetiniñ birinci prezidenti Noman Çelebicihannı vahşiyce öldürip, cesedini Qara deñizge atqan ediler. Lâkin Noman Çelebicihan da 33 yaşında edi, lâkin buna baqmadan o öz ayatı devamında qırımtatar halqınıñ serbestligi, cumhuriyeti içün küreşti, birinci Qurultaynı topladı, prezidentimiz oldı ve Qırım müftisi vazifesinde saylandı. İşte, bugün biz onıñ hatırasını añılğan yerden qonuşamız, mında onıñ adına batalyon teşkil olunğan Çonğardan sizlerni selâmlaymız. Studiyada Gülsum Halilova çalışa ve siz de biznen bizim subetimizge qoşula bilesiñiz ve siziñ telefon bağlarıñıznı da bekleymiz. Olarnı bekler ekende sizni studiyamızdaki musafirimiznen tanış etmek isteyim. Bu Novoalekseyevka qasabasınıñ imamı Üsein ağa Tohlu bizge teşrif buyurdı. Hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Ve aleyküm selâm. Aqşam şerifleriñiz mubarek olsun. Elbette, bugün matem künü olğanı sebebinden zarur ki, efirimizni bir duanen başlasaq yahşı olar edi. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amene rasulu bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Kullun amenna billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusuli. La nufarriku beyne ahadin min rusuli. Ve kalu semi'na ve ata'na gufraneke rabbena ve ileykel mesir. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Rabbena la tuahizna in nesina ev ahtana. Rabbena ve la tahmil aleyna isren kema hameltehu alellezine min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lana bihi. Va'fu anna vağfir lana varhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Sadaqallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Ya el Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nesta'in. İhdina sıratal mustaqim sıratal lezine en'amte aleyhim ğayril mağdubi aleyhim veleddalin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Çoq sağ oluñız, Üsein ağa. Ve efirimni işte birinci sualnen başlamaq isteyim. Noman Çelebicihan adını siz eşitkende, siziñ köz ögüñizge ne kele ve bu ad, yani siz içün ne ifadeley? Ebet, Noman Çelebicihanımıznıñ Adını eşitkende er tatarnıñ aqılında bile bir fikir kele, bizler, yani bizim, bizimizin, milletimizin, yani endi asırlarnen ötken, yani serbestlik içün küreşimizi. Em de Noman Çelebicihan bizim keçken ya da bu da künde de endi cesur, yani qahramanların Areket etkenlerin küreşken özü Vetanı qutarmaq içün, özü Vetanına saip çıqmaq içün işte öyle bir fikirde bulunamız. Elbette bizler bileyrik, tarih boyunca Numan Çelebicihan İbraim oğlu öyle bir ağır yaşayış keçirgeni, ilimli bir insan edi, bir vaqıtte de medreseler bitirgen edi, em de ilim saibi edi. Em de bizim Vetanımızda, işte bütün Vetanımızda vaziyetni körgende añlağan edi, bizim cumhuriyetni qurmaq içün, bizim cumhuriyetni ayaqqa kötermek içün çoq faydalı ve ilimli insanlar kerek olğanı içün işte areket ediler. Onıñ içün olar o zamanda toplağan birinci Qurultay Numan Çelebicihanı prezident olaraq em de birinci imam olaraq sayladılar edi. Bu da sevgili Peyğamberniñ sünnetine uyaraq bir şariat boyunca uyğun bir yeri edi. Amma o zamanlarda, ebet de, o zamanlarda kommunist devirinde olar añlarlar, qaçan bizlerimizniñ aramızda öyle bir qahramanlar çıqaylar, qaçan bizim aramızda öyle bir cesur insanlar çıqaylar, olar içün büyük bir problem, bir munasebet olacaq. Onıñ içün olar tırışırlar, qaçan bizim halqımızdan arekette, bu areketlere, milliy arekette, din arekette öyle bir cesur insanlar çıqqanda, olar ğayıp etmege tırışqan ediler. Onıñ içün bizler de, elbette, Noman Çelebicihannıñ adı añğanda, etta bizler içün budır, yani ağalarımıznıñ aramızda, qahramanlarnıñ aramızda büyük bir addır o. Tek ad degil de, bizler içün büyüktir bir örnektir. Onıñ içün bizler añlamaq kerekmiz, biz bu yaşayışımızda ne añlamaq kerekmiz, bu yaşayış qısqa bir şeydir. İnsan bu yaşayışta, yani bu topraqta ebediy qalmacaq, amma bizim keçken ağalarımız, yani bizim liderlerimiz, imamlarımız em de tırıştılar ne içün? Kelecegimiz, yani bizim yaşlarımız, bizim Vetanımız, olar Vetan saip çıqmaq içün saip olaraq çıqmağa nasip etsin. Telefon bağımız bar, bağışlarsız böldim sizni, almaq isteyim, çünki Qırımdan açalar. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm, buyurıñız, aytıñız. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Bugün, bugün Noman Çelebicihannıñ hatıra künü, doğru. Amma bugün de bizim din qardaşlarımıznıñ çeçen halqınıñ sürgün etilgen künü, matem künü. Onı da añsañız, bir duañız yahşı olur edi, deyim. Ebet, çoq sağ oluñız, aytqanıñız kibi, doğru ayttılar, Qırımdan bugün çeçen halqını da sürgün ettiler ve onı da duanen añmaq añmaq kerek olğanını teklif eteler Qırımdan bizim seyircilerimiz. Biz ise subetimizni devam etkende, ileride, inşallah, elbette, qaytarıq bu mevzuğa, onen da suallerimiz olacaq ve onı da duanen añarmız, inşallah. Siz ayttıñız ki, E, doğru, Noman Çelebicihan bütün ayatı devamında Qırımtatar Cumhuriyetini küreşmek içün, teşkil etmek içün küreşti ve o, bu maqsadına irişti. 1917 senesi Qırımtatar Cumhuriyetini olar ilân ettiler, lâkin kene de bu duşman kelip, rus duşmanı kelip, bunı, er şeyni yıqtı, yoq etti ve bugün de bizim böyle vaziyettemiz, aynı böyle vaziyettemiz, Qırım işğalinden soñ, Qırım şimdi işğal etilgen bir yarımada olıp qaldı ve biz, yani Noman Çelebicihannıñ işini devam etmek mecburiyetindemiz, yaş nesil olaraq, ve bu içün ne yapmalımız, siziñ tüşünceñizge köre, yani Qırımtatar Cumhuriyetini qurmaq içün ve ne içün aynı bugün biz bugün Çonğardan qonuşamız? Bilesiz, Bu siziñ bergen sualiñize çoq uzun bir cevap olmaq kerektir. Siziñ bergen sualiñize yani bir uzun cevap bermek mülkün. Neçün? Yani er devletniñ qurmaq içün yani bir programma olmaq kerektir, em de er taraflı, er taraftan baqmaq kerek. Misal içün, Er milletni tutqan üç tane şey bar, birincidir, budır dindir, ekincidir, budır, yani tildir, em de üçüncidir, urf-adetler. Ondan da ğayrı, çünki da evelki de olğan zamanda var öyle, işte, bizim, bizim de olsun, başqa devletlerde yani qurulğanına baqsaq, ilim tarafı olmaq kerek. Em de er Millet olaraq, yani devlet olaraq olmaq kerek, er devletin, bu evle devlet sağlam olmaq içün ne bilmek kerek, bu devletin olmaq kerek askerligi olmaq kerek, özü cumhuriyeti tutmaq içün. Misal içün, nasıl da devlet olsa olmasa, musulman olsun, kâfir olsun, yani demokratik olsun, sotsial olsun, olarnıñ askerligi olmasa, Nasıl traditsiyadan da yaşamasalar, bu devleti tutmaya çaresi yoqtır. Onıñ içün şimdiki zamanda bizler nasıl taraftan baqmaq bu şeylerge kerekmiz? Birinci, bizlerge östermek kerektir öyle bir insanlar, yani olar boş yerden kelmeyler, olarnı östürtmek kerek, ögretmek, ilim saibi olaraq bu dünyaya ketirmek kerek içün yaşlarımızı. İnsaniyetlik taraftan, terbiya tarafından, din tarafından, soñ da eñ emiyetli yer bugünki zamanda ilim. Çünki şimdiki zamanda bilesiz, yaşlarımız çoq bilgiye, ilimge çoq emiyet vermeyler. Ondan da ğayrı şimdiki zamanda keçken yıllarda, on yıl desek, 20 yıl desek, Qırımda bizim yaşlarımızı asletten de askerlerge almazlar. Ne içün? Asletten aytırlar, qaçan insan yaş gelir de armiya voyenkomata aytırlar, 200 dollar ya 300 dollar ketir, armiya varmasın. Asletten de tırışırlar, bizim yaşlarımız askerlige varmasın, askerlik yapmaya ögrenmesin, em de yarın bir şey başımıza kelip çıqqanda çıqmaya, qarşı çıqmaya olmasınlar. Mahsus yapıla edi. Mahsus yapıla edi. Cenkâver olmasınlar. Onıñ içün biz, biz añlamaq şeyler, bu şeyler çoq emiyetli kerek. Misal içün, bunda Çonğarda yapılğan areketler, bu tarihte biz tüşünsek, yani Osman devleti yıqılğan soñra, qaçan Qırım birinci kere zapt etken soñra, bu birinci kere bizim çaremiz oldu, gene yañı başından, yañı başından özü askerligini qurmaq içün, qurmaq de, em de özü bir, yani devleti qorçalamaq içün bir struktura yapmaq. Elbette, bu yengil iş degildir. Bu işke çoq hıyanetlik etken, qarşı çıqtan, Qırımda da olsun, bunda da biz yaşağan yerimizde de çıqqan insanlar çoq bar. Amma bizler naz da ağır olmasa tırışmaq kerekmiz. Bizim yaşlarımız bilmek kerekler, olar bu dünyada erkek dayın keldiler, qız degildir. Qıznıñ vazifesi de Allanıñ ögünde qocaya çıqmaq, evlât bu dünyaya ketirtmek, aşatıp, içirtmek, östürtmek, terbiye bermek. Babasınıñ vazifesi, erkeginiñ vazifesi, ev saibi olmaq da, qazanmaq da, em de asker olmaq. Qaçan bu qorantaya yarın bir ağırlıq kelgende, bu qorantayı qorçalamaq. Amma şimdiki zamanda bizim yaşlarımız askerlikke varmasa, oqumay istemeseler, olar din taraftan uzaq yürseler, yarın başımıza kene bir musibet kelgende olar azır olmaycaq. Onıñ içün şimdiki zamanda çoq emiyetli bu bir şey. Erkek olsun, yani yaşlar, boydaqlar qatiy nazar askerlikke varıp ögrenmek kerekler, asker olmaq kerekler. Çünki yarın başımıza bir şey kele, azır olmaq kerek. Alla Taalâ Quranda buyura, Azırlanıñız, çareñiz olğan qadar. Yani, tüfek olsun, ne olsun, öyle aytılmay, amma, yani, arbiy şeyleriñiz da, em de soñ cenk ettiñiz. Alla Taalâ aytmay, varıñ da küreşiñ bir kün, yani azırlıq yapmaq. Yani, bu da bugün, Allağa şükürler olsun, başını, yani, başı başlandı bizim ağamıznıñ, ağalarımıznıñ areketinen. Bu, yani, qurulmaya başladı bir batalyondır. Budır, inşallah, başıdır. Çünki bizim halqımız bu şeyni çoq añlamay. Em de Qırımda olğan bizim ağalarımız er kün haber kele, ayta, çoq doğru yapasız, biz siznen beraber. Bilmeñiz, şimdiki zamanda, elbette, bilesiz, çoq çıqqan insanlar var, hase qarşı çıqa, nege kerek bu, Rusiye pek balaban devlettir, biz onen küreşmey olmamız. Amma bilesiz, sıçan ne qadar yufaqta olmasa, büyük filni da yıqay. Yavaşçıqtan ayağını teşip-teşip büyük filni yıqtırıy. Amma biz sıçan degilmiz, biz özü Vetanımızın, yani ardına qaytartmaq içün, Saipler olmamız. Saipler olmaq içün tırışamız bugün, Alla şükürler olsun. Siz doğru ayttıñız, işte Noman Çelebicihan da bütün qısqa ömrü devamında qırımtatar milliy askerligini qurmaq hayalınen yaşadı ve bugün 98 yıl soñra niayet mında Çonğarda birinci, dünyada birinci qırımtatar batalyonı teşkil oluna ve bu batalyon onıñ adını, yani Noman Çelebicihannıñ adını taşıy. Yani siziñ tüşünceñizge köre bu batalyonda olğan askerler nasıl bir tabiat çizgilerine saip olmalılar? Birinciden, birinciden, insan qaviy, yani sağlam olmaya istese, birinciden din saibi olmaq kerek. Birinci, Allahqa sığınmaq kerek. Çünki Allahqa sığınan insan er zaman içinden qaviy ola. Belki de etraftan baqsaq, o pek, yani gladiator degildir, amma içinden qaviy ola, tamırı ola. İnsan Allahqa bağlı olsa, ondan da soñra Peyğamber ayttı, salâllahu aleyhi ve sellem, Vetanğa sevgi kele temeli din, imannen beraber. Ne qadar insan Allahqa yaqın olsa, o qadar da Alla Taalâ Vetanğa sevip saip çıqacaq da, em de özü Vetanı, yani düşüncelerde bir zaman unutmaycaq. Misal içün, şimdiki zaman yaşayışımızda böyle bir al, bilesiz, bar etrafımızda. İnsanların ğaflet olğanları. Çünki zamanda kapitalist ekonomika olğan vaqıtında insanlar ne kibik yaşaylar, bilesiz, potrebitel sıfatında yaşaylar. Amma bizler bir şey qaviy askerlik qurmaya istese, içinizden, içinden, içinden başlamaq kerek, yani ruhtan. Ruh qaviy olsa, ondan da soñra, yani insan er zaman trenirovka etip alışmaq kerek, kün kününden. Ondan da soñra terbiyalı olmaq kerek. Fikirinde bir kimseni varıp, yani basıp çıqmaq degil de, qorçalamaq fikirinde olmaq kerek. Misal içün, birinci neden, yarın başımıza, yani şariat boyunca cihat nedir? Cihattır, yani İslâm dini darqatqanda, yani dünyaya bildirtkende arekettir. Cihat turlu-turlu oluy. Amma özü evni qorçalamaq, özü qorantanıñ, özü malnıñ da Allanıñ ögünde cihat sayıla. Kim özü malnıñ, mülkniñ, qorantasını qorçalasa, bu vaqıtte defin olsa ya da ölse, şehit olaraq bu dünyadan almaşa, Allanıñ uzurına bara. Onıñ içün bilmek kerek, yaşlarımıza din saibi olmaq kerekler. Din saibi olğan soñra dinden er şey çıqa, büyüklerge ürmet, subordinatsiya degen şey da dinimizden çıqa. Ondan soñra, yani ölümden insan qorqmay. Allahqa sığınan insan bilgen, budır yaşayış ebediy degil olğanı, ahiret de ondan soñra olğanı, odır er zaman tırışacaq ne? Allanıñ razılığını qazanmaqtır. Allanıñ razılığını nasıl qazanmaq mümkün bugün? Yani özü Vetanı qorçalamaya tırışsañ, çareñ olğanı qadar. Misal içün, elbette, biz añlaymız, bizim bugün qarşımızda büyük bir devlet tura. Odır Venesuela degil de, küçük ükümetler, büyük devlet. Amma biz ruhiy olaraq özü, yani Allahqa sığınıp, ruhumız bar, em de qarşı çıqayız o büyük devletke. Onıñ içün bizim yaşlarımıznıñ, Allah sağlıqlarını bersin, ağalarımıznıñ ve bütün milletimizniñ bilmek kerektir, er millet ayaqqa turğan soñra bu milletni ya devletni qorçalamaq kerek. Bunı da qorçalaycaqlar, inşallah, bizim kelecek yaşlarımız, askerlerimiz. Çoq sağ oluñız. Kelecek sual mında Facebookqa da maña insanlar mesajlar yazalar, sualler bereler, em de destekleyler. Çoq sağ oluñız, böyle efir olğanı içün büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz, dep yazalar Qırımdan bizim vatandaşlarımız. Ya siziñ tüşünceñizge köre, mına Noman Çelebicihannıñ adı bu künge qadar saqlanıldı. Yani o bugün var ve o daima bizim hatıralarımızda qalacaqtır. Yani böyle is adıñnı, isiñ, isimni, böyle namusını, yani tarihta qaldırmaq, saqlamaq içün, liderlerimizniñ adları tarihta qalması, mında olması içün, yani cemiyet ceetten biz ne yapmalımız bugün? Birinciden, birinciden bilesiz ne yapmaq kerek? Birinciden, bizim liderlerimiz Numan Çelebicihan dayın, yani tarihte qalmaq içün, budır insan kibi. Telefon açalar, bağışlañız şimdi. Alo. Alo. Selâm aleyküm, buyurıñız. Здравствуйте, это Çulgaz? Да, здравствуйте, да, вы попали в прямой эфир. Алло, здравствуйте, можно я на русском скажу вам? Да, откуда вы звоните? Алло, здравствуйте. Да, можно я на русском скажу? Да, говорите, только отойдите, пожалуйста, от телевизора, у нас задержка вот 4 секунды. вы относитесь к тем э, девочкам, которые в тот день выступали по телевизору в масках, наши крымские татарские девочки? Еще раз. Э, Еще раз повторите вопрос, пожалуйста. Вы только что сказали, что наши крымские татарские женщины, мусульманки, должны сидеть дома, воспитывать детей. Не слушайте себя в телевизоре, продолжайте. Я понял вопрос. А, И отпускать своих мужей, сыновей, чтобы они были асферами. А как вы относитесь к тем, которые вот сидели в масках в суде с закрытыми лицами? Вот скажите, пожалуйста. Спасибо за вопрос. Э, э, Telefon açalar, belli ki, Ukrainadan telefon açalar, soraylar ki, siz mına ayttıñız, qızlar evde oturmaq kerek, işte, öz Allahu Taalânıñ qarşısında öz borclarını yapmaq kerekler. Lâkin kelecek efirimizde Elnur ağanen beraber mında qızlar batalyonı da çıqtı ve buna nasıl baqasız dep soraylar Ukrainadan. Şimdi sual rusça verildi da, men rusça cevabını bereyim, mümkünmi? Yahşı, buyurıñız. Я извиняюсь, вопрос был задан на русском языке, поэтому я ответ тоже дам на русском языке, чтобы всем было понятно. Был задан вопрос, почему, как вы относитесь к тем девушкам, которые сегодня находятся на Блокаде вместе здесь и находятся, которые, я сказал, что по шариату женщина должна находиться дома, заниматься, рожать детей и растить их и воспитывать. Мужчина должен быть добытчиком, защищать свою семью и опекать ее. Ответ на это таков, что во времена пророка Мухаммеда, саллаллаху алейхи вассалям, очень много было сподвижниц, которые были рядом с ними на поле боя. И некоторые были настолько, то есть в этот момент необходимы и полезными, более даже, чем некоторые мужчины. Не могут все оставаться дома. Некоторые женщины иногда берут на себя миссию, которую не могут на себя даже мужчины взять. Телефон Иногда еще. бывает стыдно, конечно, что приходится это на себя взять женщинам, что женщины находятся здесь, а некоторые мужчины прячутся у себя дома за юбками своих матерей, за юбками своих жен. И поэтому на сегодняшний день я хочу ответить так. Этим женщинам, которые здесь находятся, женщины, девочки, они еще даже не женщины, они девочки, они не замужние, да, они переживают за свою родину, они любят свою родину, и они мечтают, живут тем днем, когда они вернутся на свою родину, на свободную родину, и выйдут замуж, и будут жить достойно в своей семье, и в своем доме родном, и на своей земле. Вот такой будет мой ответ. Ve men de qayd etmek isteyim ki, birinci Qurultay da toplanğanda, Noman Çelebicihan onı toplağanda, anda biñlerce delegatlar bar edi ve olar arasında ayrı bir diqqat bu qadınlarğa ayırıla edi. Yani anda da Avropada qadınlar böyle yerlerde iştirak etmegende, Qırımda endi bu Qurultayda da qadınlar iştirak etip, öz söz aq sözleri aqları bar edi. Siz ise sualiñizge sualimizden biraz çekildik, onı devam etemiz. Mına liderlerimiz aqqında sualimiz bar edi. Endi lider aqqında sual verilgen soñra, endi cevap nasıl aytmaq kerek, bizimki çünki liderlerimiz birinci yerge qoymaq kerek nedir? Yani Alla Taalâ bu işlerimize nas baqa. Yani yarın kelecegimiz ne olacaq? Bilesiz, er zaman bizim halqımız öyle bir ağırlıqqa tüşe ne zaman? Çünki bir, eki, üç, beş insan özü boyuna öyle bir ağır missiyanı alıy. Telefon açalar, bağışlañız. Toqtañız. Qabul etemiz Qırımdan, çünki açalar. Selâm aleyküm. Alo. Alo. Selâm aleyküm, buyurıñız, aytıñız, televizorıñıznıñ yanıñızdan çekiliñiz, lütfen. Selâm aleyküm. Buyurıñız. Alo. Aytıñız, aytıñız. Объясни, что задержка идет. Aytım. Можно обратиться на русском языке к своему народу? Aytıñız. Alo. До какого времени Eşitmeyler bizni, ne içündir. Devam eteyik, bağışlarsız da bir kere. Yani liderlerimiz aqqında tarif ete ediñiz, işte bugün olarnıñ adları da saqlanıla ve olar kerçekten de büyükten büyük şunda areketler yapalar ve bu siziñ tüşünceñizge, sizge nasıl teessuratlar bağışlay? Endi bizler tarihın baqsaq, tarihnı baqsaq, qanday bir lider olmasa, nas milletke olmasadır, bu insan özü yaşayışnı, özü istegenlerin er zaman, yani feda etti özü millet içün, özü ideya içün. Onıñ içün bizlerimizin liderleri bugün isteseler, olarnıñ ardından insanlar, yani adamlar yürsin diye, olar özü yaşayışnı yapqan areketi içün, millet olsun, din olsun, yani yapqan areketleri içün feda ola etmek kerekler. Yani bizler tarihnı alsaq, sevgili Peyğamberimizniñ, salâllahu aleyhi ve sellem, bütün, yani o zamanda arablarnıñ saibi edi. İstese edi, yani sarayda yaşar edi. Amma özüniñ içün ne sayladı? Zayıf bir yerde yaşağan bir insan edi. Qaçan Ömer radiyallahu anh kelgen edi, Ya Resulallah, körgenim, onıñ bir. Yer üstüne yatqan edi, em de qamış dayın, qamışqa oşağan bir töşek tibinde yatqan edi. Ya Resulallah, sen Allanıñ peyğamberisiñ, bizler sen içün bir şeyler, yumuşaq şeyler töşeyik, dedi. Peyğamber ayttı, salâllahu aleyhi, Men bu yaşayışta musafir dayın, sanki deregin dibine kirdim, aman-aman çıqacam. Onıñ içün bizim liderimiz ne aytmaq kerek? İsteseler, insanlar olarnıñ ardından kelsinler diye, Doğru olmaq kerek, birinciden. Özü menfaatnı unutmaq kerekler, em de özü millet içün qaviy çalışmaq içün. Misal içün, bilesiz, nefis degen şey insanı er zaman aldata, em nasıl bu şeyler ola. İnsan fuqare olğanda, bir, yani siyasetke kirmegenden ögünde tuta bilirdi özüni. Amma tikaran siyasetke kirgen soñra, tikaran aqça qoluna kirgen soñra, yani nefis başlay insanı aldatmaya, em de çünki nefis raatlıq sevey, komfort sevey. Onıñ içün bizim liderimiz, liderlerimiz kim de olsa olmasa, millet içün özü yaşayışını feda etmek kerekler, doğru olmaq kerekler, em de er zaman fikrinde, tilinde, em de bütün areketlerinde, yani Yanmaq özü millet içün kerekler. Siz doğru ayttıñız, kerçekten de Noman Çelebicihan da 33 yaşında ekende öz ayatını milleti içün feda etti. O, bu rus duşmanı qarşısında boysunmadı, bozulmadı ve onı yıqmaq istegenler yıqıp olamadı. Ve sualim, sualim şundan ibaret ki, mına şimdiki Qırımda olğan vaziyet, epimizge malümdir. Ve Noman Çelebicihan da Qırım müftisi edi ve buna baqmadan onıñ imanı da pek qaviy, küçlü edi ve buna baqmadan o bu duşman qarşısında boysunmadı. Lâkin şimdi köremiz ki, Qırımda, Qırım musulmanları diniy idaresinde böyle şeyler közlenilmey. Siziñ tüşünceñizge köre, ne içün Qırımda şimdi böyle vaziyet ve müftiyat taraftan da böyle anda vaziyet, yani Qırım müftisi asılda nasıl olmaq kerek? Bilesiz, bu yengil sual degildir, amma tırışırıq cevapnı vermeye. Şimdiki zamanda öyle bir fikirler yüre, Qırımda da yüre, em de er zaman bir yerde zapt olğan bir milletler olsun, yani millet, milletçilik, yani millet teşkilâtlarına çalışqan, siyasetke çalışqan insanlar, Yani özü siyasetni coymay istemegeni içün mecbur oldılar, yani deñiştirmey özü, yani fikirlerini. Amma bilesiz, budır yengil şey degildir da, ne añlamaq kerek? Olar düşünürler, şimdiki zamanda olar yani qaviy bir qarşına, yani, yani arslan deyik, arslannen yani Qarşqır deyip, dostlaşmaya, em de tırışıylar, yani onı dost olaraq, onen beraber dost olmaya isteyler. Amma añlamaq kerek, bu şeyler bu vaqıtte nedir? Rusiye budır, yani hişnik. Hişnik desek de, arslan desek de olacaq, qaplan desek, nasıl aytsañ, aytsañ, hişnik. O er zaman oña itaat etken soyuna diş dayın baqacaq. То есть те люди, которые сегодня пытаются заигрывать с этой властью, которая сегодня находится в Крыму, оккупационной, должны, они думают, они с ними договариваются и какую-то, то есть симпатию их заводят. Они должны понимать, как бы ты не ублажал волка, будучи овцой, ты всегда будешь его жертвой при любом удобном моменте. Они просто заигрывают, но это все до поры до времени. Так же закончили, как говорится, и Шагин-Гирей, так же заканчиваются все предатели, которые в свое время перекрашивались, которые меняли погоны, которые ради своего... Никто не хочет, понимаете, человеческая натура так сложена, его эго. Он не хочет расставаться с комфортом, который он получил в результате своих действий. Значит, получается, на сегодняшний день ситуация такова, они пытаются заигрывать. Кто-то говорит, мы за народ там переживаем. Да никто за народ не переживает. Все переживают за свое кресло и за свой, как говорится, то есть насущный хлеб. Они понимают, что если они оттуда уйдут, народ и без них выжил. Народ выжил в ссылке без них. Но на сегодняшний день ситуация такова, что они заигрывают с теми структурами, которыми никто не договорился. Çoq sağ oluñız, Üsein ağa, efirimizge qoşulğanıñız içün. Maña ise rejissörlarım ayta, bu bölügimni yekünlemek mecburiyetindem. Kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız, Alla sağlıñızı bersin. Siz sağ oluñız, davet Sayğılı ettiñiz. teleseyirciler, şimdi küçük bir teneffüske çekilemiz, soñra siznen daa bir kere körüşecekmiz, lâkin ondan evel aytmaq istegenim şu ki, telefonla bizge telefon açqanıñızda televizorıñıznıñ yanından çekiniz lütfen, çünki dört saniye biz sizni Bekleymiz. Şimdi ise teneffüske çıqamız. Я гражданка Украины, э, гражданка мира. Я не верю э, в границы, но я э, уважаю границы каждого человека и каждого государства. Очень важно говорить о Крыме, вспоминать и не закрывать глаза о том, что там произошло два года назад и что происходит сейчас. Эм, аннексия, она не закончилась, оккупация не закончилась. Э, огромное количество татар, украинцев, русских, разных национальностей людей, которые находятся в оккупированных территориях, э, которые, которые не согласны с этой ситуацией. Эм, мы должны вспоминать и помнить, и как бы думать о том, как можно изменить эту ситуацию культурным путем. Потому что война и военные действия, они никогда не могут привести к какому-то миру или решению проблемы. Э, помимо этого, э, Крым, ситуация с Крымом, с аннексией, с циничным вторжением э, является примером для всего мира о том, что война может произойти в кажд... на каждой территории. Поэтому этот вопрос и вообще ситуацию нужно обсуждать как можно больше, для того, чтобы понимать причины и вообще из-за чего все началось, и не допустить э, в дальнейшем э, подобных ситуаций ни в какой стране мира. Ant etkenmen, söz bergenmen millet içün ölmege, Bilip-körip milletimniñ közyaşını silmege. Bilmey, körmey biñ yaşasam, Qurultaylı han bolsam, Kene bir kün mezarcılar kelir meni kömmege. Bu bizim gimnimizniñ sözleri, Noman Çelebicihan onıñ müellifidir. Ve bölügimniñ kelecek musafiri bu Gülnara hanum Reşatova, Meclis azası ola. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Selâm aleyküm, ürmetli vatandaşlar! Aqşam şerfeniz mübarek olsun, qırımtatar halqı! Gülnar hanım, mına men şimdi gimnni oqudım sizge. Bugün gimn siz içün bu nedir? Ну, вы знаете, когда в Бахчисарае, держа знамя, мы давали клятву, ant etkenmen, söz bergenmen, millet içün ölmege, перед моими глазами сразу то движение, национальное движение моих родителей, наших земляков, соотечественников. Борьба за Родину, борьба за свой народ, ну, и Крымские горы. А что для вас сегодня значит имя Нуман Челебиджихан? Когда вы приходите сюда на гражданскую блокаду Крыма, где формируется батальон имени Нумана Челебиджихана, вы видите баннеры с его э, обликом. Что вас для вас сегодня Нуман Челебиджихан? Ну, у каждого народа есть свои лидеры, да? А Номан, Номан Челебиджихан – это гордость, это символ нашего крымско-татарского народа. И э, Qırımdan telefon açalar, bağışlañız. Allo. Allo. Алло. Selâm aleyküm. Алло, а куда я попал? Вы попали э, на эфир Номана Челебиджихана. Вот, прямой эфир, да? Да. Aleyküm selâm, aytıñız. Selâm aleyküm. Aytıñız, buyurıñız, eşitemiz sizni. Ya bı, ya bı hotel Useynu Tohlu maşallası doğru söyledi ama, ama ne zaman o söyley, çto vse, o nemnojko oşibaytsya. Çoq sağ oluñız, lâkin men ne qadar aytsam da faydasız. Ürmetli vatandaşlarımız, eger de siz bizge telefon açsañız, televizorıñıznıñ yanıñızdan çekiliñiz lütfen, çünki sizni eşitmeymiz ve ağımıznı kesmek mecburiyetinde qalamız. Biz ise subetimizni devam etemiz ve siziñ telefon bağlarıñıznı bekleymiz. Gülnar hanım, mı govorili o tom, kto dlâ vas segodnâ Noman Çelebicihan. Вы знаете, сегодня, когда переживает наш народ эти трудные часы, э, я надеюсь, что война, любая война когда-то закончится, и закончится и эта война. Но сегодня, э, будучи здесь на блокаде, люди э, стремятся быть на родине, быть свободными. И как и сто лет тому назад говорил Наман Челебиджихан, что все нации должны быть вместе, что идти руку об руку, жить, жить вместе в дружбе и согласии. Вот это наша цель сегодня. Вы правильно сказали, Нуман Челебиджихан э, на, Курул, на первом съезде Курултая, а, у него была такая фраза, я ее хочу зачитать нашим жителям Крыма и другим э, жителям э, регионов Украины. А, на Крымском полуострове растут разноцветные розы, лилии, тюльпаны, и у каждого из этих изящных цветов есть свое своя особенная красота, свой особенный нежный аромат. Эти розы, эти цветы – это живущие в Крыму народы – татары, русские, армяне, евреи, немцы и другие. Цель Курултая – собрать их вместе, составить из них красивый изящный букет, основать на прекрасном острове Крым настоящую цивилизованную Швейцарию. Все правильно. И Куртай, и Курултай крымско-татарского народа, и Меджлис крымско-татарского народа направлены на э, восстановление прав крымско-татарского народа. И вы знаете, по инициативе э, Херсонского регионального меджлиса э, были мероприятия, которые мы проводили сегодня по Геническому району, были Расскажите, ини- инициатором Да. Меджлиса крымско-татарского народа. И очень гордостно, что во всех сегодня школах, во всех учреждениях были проведены уроки э, памяти Номана Челебиджихана, были проведены линейки, торжественные линейки в память Номана Челебиджихана. Э, в домах культуры были проведены вечер памяти Номана Челебиджихана. Вы знаете, это настолько трогательно, что дети, украинцы, русские, крымские татары, они пели гимн украинский и крымско-татарский. Они слушали и смотрели сегодня видеофильмы э, Харла Чудуваса. Э, вот, поэтому, вы знаете, все, что сегодня делает э, народ, делает, я думаю, правильно. Звонят да. из Крыма, не успеваю принимать звонки. Çoq sağ oluñız. А, а кроме того, вот как а, проводились сегодня какие-то мероприятия, вот помимо этого, а, детям дают ли какие-то а, отдельные уроки о а, лидерах э, крымско-татарского народа? Я приму звонок, после чего можем ответить. Алло. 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 Selâm aleyküm. Алло, алло, алло. Алло, selâm aleyküm, aytıñız. Алло. Aytıñız, selâm aleyküm. Гульнара abla, даже я перебиваю, я хотел бы свою мысль досказать, чтобы все поняли. То есть Усеин Тохлу, когда говорит в своих высказываниях в общем, что все немножко неправильно. Не все такие. Гульнара abla, я вас прошу прощения, что перебил, я вас сильно уважаю. Но хочу досказать свою мысль. В Крыму bayağı adamlar, которые горят за вас, не сидят под юбками. Каждый в своих высказываниях пускай думают, что говорят. Не обижайте людей. Это чисто для Усеина Тохлу. Çoq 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 sağ oluñız. Yani çeşit türlü telefon bağları da olalar insanlar bazı bir cümlelerni, bazı bir sözlerni böyle pek yüreklerine qarşı alalar. Pek yahşı aytalar, anda da bunda yaşama bizge küç, anda da daa da küç yaşama. Biz bilemiz, anda yaşamağa bugün bu da. Патриоты Родины, они тоже такие в два раза больше. Мы у себя, я думаю, посвободнее себя чувствуем. Поэтому, Elbette, mında serbest qonuşmaq imkân daa da çoq Qırımda olğanı kibi. Men ise böyle bir sual bermek isteyim sizge. Вы являетесь замглавой администрации по совместительству, и хотела бы задать такой вопрос. Украина еще недавно приняла закон о декоммунизации, и планируется ли в Геническом районе, есть ли вообще такая идея назвать именем Нумана Челебиджихана улицу либо какой-то микрорайон? Вы знаете, у нас было заседание Меджлиса в Новоалексеевке, и мы говорили об этом, давать пропозиции, но Номан Челебиджихан настолько великая, настолько великий человек, что то ли площадь, то ли улица, она должна быть, понимаете, и асфальтирована, и большая. Мы думаем, может быть, со временем Allah qısmet etse, может, это будет новая улица, это, может быть, будет какая-то возможность постройки каких-то домов, ну, я имею в виду по программе депортированных, и то цель у нас такая есть, желание у нас есть такое, конечно. Мы буквально вот говорили недавно, потому что прошли по декоммунизации, были изменения названий улиц. Çoq sağ oluñız, Гульнар hanım. А знакомы ли вы с творчеством Нумана Челебиджихана? Конечно. И вот что Вы для вас знаете, его творчество? Вы наверняка читали его стихотворения «Сары тюльпан», такие известные, как «Yolcu ğarip». Я приму звонок, уже второй раз звонят по этому номеру. А, алло. Добрый день. День добрый. Вечер. Вас беспокоит Харькова, наша организация Международный исламский центр культуры и искусства. Вот я тоже хотел к ним вопрос задавать. Мы разные фестивали проводим, и приглашать телеканал, и депутаты Мустафа Джамилев, и других. То есть никто не поддержал. Я предлагаю, вот 21 марта мы хотим такое провести мероприятие. И ваши телеканалы, и, и это депутаты мусульманские, приглашаем, чтобы принимали участие, поддержали. Мы вокруг этой организации хотим весь мусульманский мир объединить и, и как бы дать, э, э, дать данному фестивалю э, придать общественное внимание к татарским вопросам, по всем миру этот вопрос поднимать. Спасибо. А мы предлагаем ваши телеканалы тоже э, поддержать наши организации, принимать участие в наших проектах, международных исламских фестивалях. Спасибо большое. У меня сохранился ваш номер, и мы вам перезвоним после эфира. Спасибо большое. Мы говорили о Да, я творчестве. хочу рассказать про сегодня по, вот, про творчество. И сегодня, когда была в школе, вспомнила, что только в 80-е годы наша Новоалексеевская школа, наши крымские татары, учителя, начинали факультативно, имея 2-3 учебника. И, а вот только последние 10 лет уже в нашей Новоалексеевской школе номер 1 читаются с первого класса по 10 предметы крымско-татарского языка. Если с первого класса дети и учат гимн, то с пятого класса у них уже идет литература, идет поэзия, они уже все произведения читают. И сегодня на линейке они читали один за другим эти стихотворения. «Сары тюльпан», затем, да. И вы знаете, они читали, я сразу вспомнила, думаю, ну надо же, приятные воспоминания о том, что и жизнь продолжается. Я думаю, что дело Нумана Челебиджихана сегодня несут наши лидеры Меджлиса крымско-татарского народа. Сегодня вы видите, что делается на блокаде, то есть организатор блокады Ленур Ислямов, он открывает эти ворота в Крым, понимаете? И я думаю, что в любом случае все закончится миром, добром, и крымско-татарский народ будет жить на родине. Çoq sağ oluñız, Гульнар hanım, efirimizge kelgeniñiz içün ve biznen subetleşkeniñiz içün. И последний звонок я приму. Алло. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Я правильно, по-моему, попал, да? Да, да, говорите, Это... слушаем вас, вы в прямом эфире. Я говорю, я Гульнар Бекирова, хочу задать вопрос. Говорите. Можно? Да, говорите. Почему, почему э... Позвони, пожалуйста. Алло. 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 Алло, selâm aleyküm, aytıñız, televizorıñıznıñ yanından çekiliñiz, lütfen. Алло, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Allo, allo. Aytıñız, lütfen, televizor yanından çekiliñiz, eşitmeymiz sizni. Bağışlañız, men rus tilinde laf etmek isteyim. Я хотел бы сказать, Гульнара hanım, что не только на Украине вспоминают Номана Челебиджихана, я думаю, что каждый живущий здесь в Крыму, он помнит о нем и скорбит об этом. Я так думаю, иншалла, что правда на нашей стороне. Sağ oluñız, все правильно, Çoq действительно. Только если у вас на протяжении 20 лет вы с 91 года, как уже переехали в Крым, и, а мы, живя в Новоалексеевке, прошли очень много этапов жизни сложных. И я же вам рассказываю, что только-только начинали изучать факультативно, и сегодня, на сегодняшний день у нас уже идут и уроки крымско-татарского языка, и факультативно, и развиваются ансамбли. Просто у нас на Украине это было немного сложнее. Алло. Алло. İnsanlar telefon açarlar, lâkin bağlar ne içündir kesile. Çoq sağ oluñız, Gülnar hanım, efirimizge kelip qoşulğanıñız içün. Men ise sizlernen, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, küçük bir teneffüske ayırılam. Körüşkence. Allah. Мне кажется, очень важно помнить о Крыме, потому что там есть очень много людей, которые любят нас, верят в нас. Я знаю это не понаслышке, поверьте мне. Я часто общаюсь со своими друзьями в Крыму. У меня там живут родители, мой дедушка. Поэтому я часто слышу, не оставляйте нас. А почему о нас говорят так плохо, что мы предатели и прочее, прочее. То есть видно в их словах обида, слышно, что им не хватает нашего внимания, понимания ситуации до конца, что все-таки есть люди, которые остаются частью Украины. И их гораздо больше на самом деле, чем вам кажется. Ant etkenmen, söz bergenmen, Millet içün ölmege. Bilip, körip milletimniñ Közyaşını silmege. Bilmey, körmey biñ yaşasam, Qurultaylı han olsam, Kene bir kün mezarcılar Kelir meni kömmege. Ant etkenmen milletimniñ yarasını sarmağa. Nasıl bolsun sızalalı ha da şarın çurusın. Onlar içün öküymesem, hayğırmasam, yaşasam. Yüregimde qara qanlar qaynamasın, qurusın. Başta bovsanmasam, muğaymasam, yanmasam. Közlerimden aqqan yaşlar derya, deñiz, han olsun. Artıma baqsam, aq ömür, aldımda ölüm, Köp uzamaq belleyim qaranğı qolum. Qarsam bandan havf etmey, kölgende ürkmey, Soñ nefeste tatar dep uzanır qolum, dep yazğan Noman Çelebicihan Tatarlıq şiirinde. Bilgenimizge köre, o, episi muvafaqiyetlerinden ğayrı da pek istidatlı bir şair edi. Ve aytmaq istegenim şu ki, üçünci bölügimniñ musafirleri bu aynı Noman Çelebicihan adına batalyonınıñ askerleri, bu Mamet ve İlman ağa. Selâm aleykum, hoş keldiñiz efirimizge. Aleyküm assalam. Aleyküm assalam. İşte böyle sualim sizge bar. Siz Noman Çelebicihan adına batalyonındasız. Bugün bilgenimizge köre, matem künü Noman Çelebicihannı aynı şu kün bolşevikler tarafından öldürilip, Qara deñizge atqan ediler ve siz bugün onıñ eñ büyük hayalını kerçekleştiresiz, tarihta qaldırasız ve mında bulunasız, Çonğarda onıñ hayalı kibi askerlikte bulunasız ve duyğularıñız nasıl, yani Noman Çelebicihan adına şevronnı qolunda taşımaq, bu batalyonda olmaq siz içün bugün nedir? Buyurıñız, İlman ağa. Bismillahirrahmanirrahim. Bu, birinciden, bizim ğururımız. Bu da Allahtan yaratqan bir evlât edi. Amma şimdiki batalyon qurulmaqtan bu adamın ille bir bazı vaqıtlarda da bugünden başlap adı yañğıraycaq. Ona biz pek çoq areket etemiz. Mamet, ya sen içün bugün mında bulunmaq bu nedir? Смысл моего нахождения здесь? Хотим вернуться на свою родину, чтобы наш народ процветал, иншалла, чтобы было все хорошо, иншалла. А что для тебя сегодня имя Номан Челебиджихан, когда ты слышишь это имя? Что ты чувствуешь, ты носишь шеврон имени Номана Челебиджихана сегодня? Этот человек для нас пример. Очень э, как умный, хороший. Достойная личность для вас. Ya İlman ağa, mına baqıñız, siz Noman Çelebicihan aqqında, yani ne vaqıt eşittiñiz böyle bir insan olğanını ve o, işte, bizim liderimiz olğanını? Aslında sizge Siz, añlağanıma köre, endi Aziyada doğğandırsıñız, Qırımda degil. Anda mına sürgünlikten soñ, elbette, qırımtatar tilini saqlamaq, tarihını tarif etmek, yani çoq insanlar yoq edi anda. Yani bunı sizge kim aşladı, kim ögretti, qaydan ögrendiñiz mına bu liderimiz aqqında? Onı, doğrusını aytqanda, balalıqta men anamdan eşitken edim. Anam, onıñ hayatı böyle olğan ki, Repressiya olıp, o da türmege oturıp çıqqan edi. Ondan soñra maña pek çoq teklif etken edi Noman Çelebicihannıñ aqqında. Biraz bekim balalıqta böyle masal kibi maña körüngen edi, amma ket-kete ösken sayın daa yaqın oldı. Bütün bizim halqımız, bütün bizim milletimiz onıñ adınen bağlı edi. Böyledir. Ya bizim mına Qırımdaki olğan yaşlarımızğa, yani bugün siz mında askerlikten bu batalyon adından yani ne ayta bilesiz, nasıl muracaatta buluna bilesiz bugün? Birinci sefer aytqanım yoq endi. Bizim milletimiz etrafında, bizim Vatanımız etrafında toplu olmalı. Bizim dinimizi, bizim imanımızı qorçalamaq degil de, Allahu Teala, Subhanallah. Kendi berdi bize onı, kendi de qorçaladı. Amma biz ile böyle küçlü bir arbiy olğan kibi olsaq, da qaviyleştirmek bizim Vatanımıza areket ve niyetimiz bar edi. Endi yaşlarğa aytmağa mecburım ki, şübelenmeñiz, bizim Vatanımız ep bir bizimdir. Tarihinden bağlı edi. Ne qadar bu pezevenk memleketler bizge qarşı çıqqan kibi olsalar, bizim halqımız yaşadı, tirildi, balalarını oquttı. Böyle de ket-kete vaziyetimiz çezilecek, Alla qısmet etse. Qırımdan telefon açalar, qabul etemiz. Alo. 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 Selâm aleykum, aytıñız lütfen. Alo. Aytıñız, aytıñız, eşitemiz sizni. Slışım, govorite, vı v prямom efire. Alo. Govorite, vı v prямom efire. Alo. Eşitmeyler insanlar bizni, ne yazıq ki. Daa bir kere hatırlatmaq isteyim, sayğılı teleseyirciler, ekranlarda körgen telefon nomeralarğa telefon aça bilesiñiz, lâkin televizorıñıznıñ yanından çekilñiz, çünki sizni pek yaman eşitemiz. Lütfen, bunı endi yüzlerce kez men tekrarladım. Televizorlarıñıznıñ yanından çekiliñiz, lütfen. Biz ise subetimizni devam etemiz. Daa bir telefon bağımız bar, qabul etem. Alo. Alo, selâm aleyküm, aytıñız. Alo. Aytıñız, aytıñız. Alo. Yazıq ki, insanlar kene de añlap olamay. Alo. Alo. Alo, aytıñız, selâm aleyküm. Biz batalyon barlığına bek quvanamız Qırımda. Maşallah. Mine, tekaran agitatsiyamıznı çoq cemaat, mında olğan ükümetni yamanlat, celp etseñiz bek güzel olacaq. Çoq sağ oluñız, Alla sağlıñızı bersin, Qırımğa bizden büyükten büyük selâmlar. Sağ olun, sağ olun. İnsanlar telefon açıp destekleyler. A ya mende böyle sual, mına biz siz mında Çanğarda bululasız, merkeziy ştabda mında batalyon yerleşe, insanlar mında kün-künden keleler batalyonğa yazılalar, yani bir Noman Çelebicihan askeriniñ künü mında nasıl keçe? Kak prohodit den soldata batalyona imeni Numana Çelebicihana? Staraемся пораньше подниматься, потому что будем потом отжиматься. Нас учат, как быть настоящим аскером. Дисциплине здесь учат. Yani, ya siz mında olğanıñız içün, İlman ağa, mına, ğururlanasızmı? Mına, siziñ, meselâ, sabañız mında, askerlikte nasıl başlana? Ebet, ğururlanam. Sabamız ille bir kün-künge oşamay, amma er kün bir faydası kele bizge, özümizge. Ögrenemiz. Çoq sağ oluñız. Ve men ise mında telefon bağlarımız kene kele, lâkin men ne içündir olarnı qabul etip olamayım. İnsanlar telefon açıp, soñra mında insanlar da efirimizge qoşulmaq istey, sualler sizge yollaylar, yazalar. Mına böyle sual, Qırımtatar Cumhuriyeti. Noman Çelebicihan bütün ömrü devamında Qırımtatar Cumhuriyeti aqqında hayal etken edi ve kerçekten de bu hayalnı kerçekleştirdi, bir o, onıñ prezidenti oldı. Yani şimdi siziñ tüşünceñizge köre, mına Qırımtatar Cumhuriyetimizge kene qavuşmaq içün biz şimdi ne yapmalımız? Yani mında, elbette, batalyon teşkil oluna, mında askerler, işte, dersler alıp barıla, lâkin bu yeterlimi bugün? Pekim yeterli degil. Diplomatik aqqından ve bütün dünya memleketleriniñ adından, diplomatika adından pek çoq. faydalı yardımlar kerek. Askerlerden bek çoq fayda olacaq, amma tek bir askerden cumhuriyet qurulmay. İ bizim vatandaşlarımızğa da vasiyetler, birlik olaraq bile darmadağın olmaya bizim aqqımız yoq. Tek birlikten, tek biz toplu olmaqtan ondan bir faydası olur bizim devletçigimiz qurmaq içün. Birlik kerek, aytasız doğru. Telefon bağımız bar. Selâm aleykum, aytıñız. Aleyküm selâm. Buyurıñız. Etot, men sizden soramağa isteyim, mende bir sualim bar. Aytıñız. Meni oğlan qardaşım Hersonğa ketti, Herson. Şu anda qaynanasına musafirlikke, Ukrainağa. Şunı aytmağa istey, onı yollamaylar balaçıqlarını, deyler, pasport kerek, zagranpasport, dey. Ne yapmayım, ülküm? Adıñız nasıl? Meni adım Elmira. Elmira hanım, baqıñız, efirimiz bitken soñ siz bu nomerağa telefon açıñız, biz elimizden kelgeni qadar sizge yardım etecekmiz. Em de şimdi sıñırda Asker degen bir cemiyet toplaşımı teşkil oluna, anda da bizim vatandaşlarımızğa ayrı bir yardım da kösterilecek. Çoq sağ oluñız, telefonıñıznı bekleycem, efir bitken soñ. Daa bir telefonımız bar, qabul etem. Allo. Allo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, buyurıñız. Allo. Aytıñız, aytıñız, diñleymiz sizni. Men pek biyatılamam, meni askerlikke alasızmı? Men Qırımğa telefon yapaman. Daa, daa kere tekrarlañız, lütfen. Allo. Tekrarlañız aytqanıñıznı. A? Eşitmeyler. Allo. Elbette, mında keliñiz, Çonğarğa keliñiz, mında siznen subet alıp barılıp, soñra endi askerlikke kire bileceksiñiz, inşallah. Buyurıñız, keliñiz, sağ oluñız. Allo. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, buyurıñız. Ya hotel бы sprosit, a есть возрастной ценз принятия в Крымско-татарский батальон? Baqıñız, siz mında Çonğarğa keliñiz, yaş boyunca iç bir sualler yoqtır, yani 60 yaşında da mında insanlar bar, doğrumı, barmı bunda öyle? Qaç yaşında eñ büyük mında asker? Mında yaşı, onıñ saifesi yoq. Askerlerimiz ayta ki, mında yaşnıñ farqı yoqtır, Qırımnı qaytarmaq, serbestlikke qavuştırmaq istegenler episi kele bile. Mında şunı da qayd etmek isteyim ki, eger de kerçekten de batalyonğa kelmek isteseñiz, bunda askerlernen beraber olmaq istegen isteseñiz, er kes qolundan kelgen er şeyni yapa bile. Yani mında çoqusı qartlar kele, yardım eteler, elinden kelgen er şeylerni yapalar. Yani Dersiñ, onda belkim birisi ağaç kesecek, birisi qazan qavuracaq, bir şeyler yapacaq, mutfaqta olacaq, yani anda bir şey yapacaq, yani farqı yoqtır. Müim olğan şey, bu mında kelip, vatandaşlarnen beraber olıp, Qırım içün küreşmek ve onıñ serbestligi içün, yani bir de bir areketler yapmaq kerek. Ve böyle insanlar kelgeninen bu endi askerdir. Yani asker tek cebege çıqıp ketmek degildir, dep aytmaq isteyim. Yani istekleri olğan episileri mında kele bileler, tanış ola bileler vatandaşlarımıznen ve elinden kelgen episi yardımlarını da bizge köstere bileler. Men ise endi sağlıqlaşmaq mecburiyetindeyim ve soñ olaraq daa bir telefon bağımnı qabul etem. Allo. Allo. Allo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, buyurıñız. Sizge qol tutamız, Alla sağlığıñıznı bersin. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Cail adamlarnıñ laflarına, sözlerine qulaq asmañız, daima biz Qırım siznen beraber, işimiz oñ ketsin. İnşallah, çoq sağ oluñız. Bizim Noman Çelebicihan Allanıñ rahmetinde olsun. Amin, çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız, Qırımdan vatandaşlarımız bizge telefon açıp desteklegeniñiz içün. Men de sizlerge büyükten-büyük teşekkür etem, bugün efirimizge kelip qoşulğanıñız içün ve asılında bu Noman Çelebicihan adına batalyonda olğanıñız içün ve Vatan içün, Vatan oğrunda küreş bergeniñiz içün çoq sağ oluñız, Alla sağlığıñızı bersin. Men ise efirimni yekünlemek kerekim ve soñ olaraq aytmaq istegenim şu ki, qaramanlar iç bir vaqıt ölmey, olarnıñ hatıraları daima bizim aqılımızda qala ve Noman Çelebicihan da milliy qaramanımız olaraq asırlar keçse bile aqılımızda qalacaqtır, o ki bizim Qırımtatar Cumhuriyetimizniñ birinci prezidenti, Qırım Qırımnıñ, qırımtatarlarnıñ lideri ve müftisi, onıñ işini devam etmek bizim boynumıznıñ borcudır ve aynı bunıñ içün bugün mında bu Noman Çelebicihan adına batalyon teşkil oluna, mında askerler bulunalar, Qırımnı azat etmek içün küreşeler. Ve aytmaq isteyim ki, Qara deñiz çoqusı vaqıtlar devamında, yani çoq şeylerge şait oldı, çoqusı vahşiyce öldürmelerge, çoqusı kederlerge şait oldı. Ümüt etemiz ki, kelecekte Qırım endi azat olğan soñ, bu episi kederler dalğalar ile savurılıp, Qara deñiz kelecek nesilimizge tek ğalebe aqqında hatırlatır ve şeitlerimizniñ ruhları raatqa eyer, inşallah. Ve bu sözlernen men de efirimni yekünlemek isteyim ve Noman Çelebicihannıñ daima hatıramızda olacağı bu endi biz içün kerçekten de büyük bir küreştir ve Noman Çelebicihan batalyonı olğance Qırım azat etmek fırsatı daa da yüksele ve soñ olaraq Hamdi Geraybay da şöyle sözlerni yazğan edi, olarnı oqumaq isteyim, Ey horlanğan, qulluq etken yigitler, yaş tatarlar, otqa, suvğa, qanğa qarşı qayaday taş tatarlar, bu fırsatta bizler kene parmaq tişlep qalmayıq, Halq sarımay üyleşken soñ bizler torta almayıq. Çoq sağ oluñız, ilerideki yayınlarımızğa qadar körüşkence.